Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad iti nagan amayet, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out to all fellow avid listeners, especially to Mamay Layad Ana Rose Palma and Mamay Jonabel dito'y Hong Kong from Zoraida Calumente Yanggud. Shout out kan ni Chel Umukit kan amin atagabugay from Julie Magayano iti Oman. Soriano kan Ancheta family dito'y Durungan Valerio mga Tarem Pangasinan from Edna Ancheta. Shout out kada Jonaline Fabilin ti Santo Domingo Nueva Ecija. Ni Cres, kastamat ni Chelaija Abad iti Malaysia ken ni Layad Ana Rose. Shout out kanila kay ko ni Ray Jose kan kakabsat ko ada Veron Dulay iti Singapore, Mari Carcanta iti Hong Kong kan Nanay Conching dito'y Subol Asinggan Pangasinan from Josephine Jose. Medina kan Maburang family dito'y Solano Cagayan Valley from Arlene Medina. Prahiliana kan Castellano family dito'y San Jose City. Kan happy birthday Jaslyn Joy from Rowan Joy Prahiliana. Shout out kadagiti anak ko ada Dave, AJ kan Bimbo Jr. kastamat ni Mrs. ko from Bimbo Tamang.
Makablaawan pa'y amin akakabagyak di Rizal, Santiago City, Isabela, especially ti Corpus ken Casual family from Rowelyn Corpus. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Mayet. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Mayet, kat dispensaran nyo kuma no jakon inlanad ti address ko. Ta medyo maselan ti padas ko nga inak isalaysay. Aklo nag-anasukirak nga anak manang, kat mamati ak aday ti makagapo, no apay nga adda sumagmamano atawan anasayang ti biyag ko, gapumetlaeng iti kinasukir ko. Na ikagumaan dakmet ana pagturpos dagiti dadakkel ko, nga uray makuna asaan kami met abaknang. Ngem no apay ajak man laag panunot ken agamiris no daytay agayatakon. Ngem no panunutan ana imbag manang, adamot saan ang maiparbeng no maipapan iti legal apan nakaiimplementar ti linteg nga iso tinangiduron kanyak tapno isalaysay kumet ti padas ko. Narabian ka manon anak ko. Nagkapwam manon aya. Apay aya ngamin akanayon apadpadaanan dak asumangpet tatang. Ha? Di dakla tabaybayan. Nahustuhan akon ititawan tatang. Amo kon ter aramidek. Awan laayan ti karbeng akmet nga agaliwaksay. Ay, Mayet anak. Panunutom kumamot amadandanagan kami akabalay mo no kasta amaladaw ka asumangpet. Amumot nga graira dagiti rinuker ti panunot da. Anyalat amumin nga no makasalaw ka kitin iti mangdangran kun ka. Unay kat ngaminan aya ti kasta akapanunutan nyo tatang. Numadlaw ko nga dagpang panggap kanyak iti dakas ay kat lumiklik akon Alangan mo't nga isarsarak ko ti karadkad ko. Ha? Iso mabalin ka di tatang. Sandak ko mapagdandanagan unay. Kas itinakon nahustuhan akon iti tawon. Adan nakam ko. Iso nga amok nga rodon ti aramidek. Madanagan dalaang kan kamayet. Anya kumangay ti pagdanagan da kanyak. Bakbaketan akon. Apay ngamin akasta ti panagrasrason mo ngay. Awan mo't dakas itimbagak Kan may sa anak nga agrasrason. Agsasao aklaang itipudno. Hey. Iso mabalin ka di, David. Di nak kumakontraan. Iso nga rod nga ibagbagak kan ka ti kaririknak. Tapno makailiw-liwagak. Ngam kas lakit din ad-addapay nga ayunam dagiti dadakkel ko. Ibagbagak laang ti opinion ko mayet. Awan nga rod serbi ti opinion mo, David. Iso husto ko man. Di kan agsaupay. Mabalin? Ala no isuti ko nam. Basta, jak kaya ti kas di nga aramidan kanyak datatang. Kas laklag bidbid do ta kanayon iti panagriknak. Saan ka komportable iti kas di nga aramidan da kanyak. Siyak tumot ti mangkasarita iti anak tapaeng. Tabarang dumngag kanyak. Diyak lapat siya Nilda. Ang mga nobaraan na kamot akas iti aramidon na kanya. Ha? Sa bali ti panagrasrasong ni Mayet. Naimbag kumano saan ta akapkapin ta isaw. Baybayan talatan nga oray no maisagmak ditan. Ay saan Inauna nga anak ta ni Mayet. Saan mabalin abaybayan ta? Ay, Datati kang runaan nga apektado. No dati saan anasaya mapasamak ken kuana. Iso asaan ta kumasumuko paeng. Nilda. Inauna nga anak ta ni Mayet.
Iso tinamnamaan ta makatulong ka data no maipapan ka dagiti addina. Iso nga ikagumaan ta nga igiya. Kasta mo tar aramidan ta. Agam natangkan ti ulo na. Basta, saan ta sumuko paeng? Kasapulan na ta ti anak ta. Katrumbang laeng nga rod akanayon nga addata amang palpalagip ken kuana. Ay, daitan ti ibagbagakon ka anak kao. Ani angay ti kasta lang nga masimangpal. Tanda ni di kan makakunail gaputan na bartak ka. Abay, ngamin na yakasta kayo. Di dakla bye-bye. Ay, kasano ngay abay-bay anda ka. Kasta ka mo. Anyaya ti madikanyak. Ibagaya man. Ay, awan ti madikon ka anak kao. Ngam ti kasta nga aramida ti dandanagan mi kaninanang mo. Amangan tukit no nakarkaro amay sagmak kagapoy ti kasta nga aramid mo. So adi na kami mababalaw na agdanag kami maipapankan ka. Kasta ti aramid ko manang Emmy. Nasukirak kat aramidek latano anya ti kayat ko. Nupay kasta, saan ama umuma dagiti dadakkel ko. Nang runa ni tatang ko amang bagbaga kanyak. Ngem no apay, adyak ida ikan kano. Ultimo dagiti kakabsat ko. Adagundaway akasarsarita dak. Nang runa ti buridak mi ababai ana deket unay kanyak. Ngamjak man amo, tadyak pulos ida ipangag. Ad-addapay anasukirak manang, no daytay maaddaanak iti nobyo. Kas idinaam-am mo ken nakarelasyon ko ni Nelson, nga iso tinakaigapuan tinaibagak iti damo apaset ti surat ko, asumagmamano atawan iti biyag ko. Nasayang. Oh, anya mayat. Sumurot kay ti panag out of town mi kadagiti gagayem ko? Wana, alangan mo ta saan? Anyat amok ngay, amang ano adakit di babae akakadwayo nga aga out of town. Awan. Dagiti kayan ayat dagiti gagayem ko ti sigurado akadwami no bilang laan. Kat no di ka sumurot, sigurado ang ma-OP ak. Sakto lang tawan ti partner na ijay. Oh, amang ano damot sa bali nga itugot mo no bilang saan nakasumurot. Awan ko nakmet. Iso nga ron nga ibagbagakan ka sumurot ka, tapno ada partner ko. Sige Nelson, sumurot ak. Agyaman nakmayat ha? Ag-overnight tayo ijay ha? Wan Nelson, di kagdanag. Awan parikot kanyak. Bingbing anak, maturog kan, rabien. Nanang? Oh, apay analiday ka, Bingbing. Ni Manang?
Anak, di mon sa pulan ni manang mo amayet, ta saan nga agawid dayjay. Napanan na. Ay, jak amo bingbing. Basta ko na nakano ka ni tatang iyo, asaan nga agawid itarabi eh. Nanang. Amok ana si dagka ka ni manang mo. Nang runa kat da kayo ti kanayon nga agkaidda. Ngam awan mo't nga rod ita ni manang mo anak ko. Iso maturog kan, wan? Mabutunak, nanang. Ay, anya lakit din ay anak ko. Awan ti rumbang apagbut ngam. Adamot dagiti kakabsat mo akadwam dito'y siled. Ada kami mo't ka ni tatang yo iti bangir asiled. Kayat ko ni manang. Bingbing, saan mo kuman asapulan ni manang mo? Takas iti nakunakon, saan nga agawid ita? Maturog kakit din tanay, rabien. Ada pa'y klasem inton bigat. Grabe anya. Nagragsak da ito nga outing tayo. Wana, isang aron ngayon kagumaan ka ngayon ko yun. Ha? Oh, apay mayet. Apay akit kita anak. Nabartag ka ka din, Nelson? Saan pay? Apay aya. Nakalablabaga nga min dagiti matam. Kasla sa bali tilangam ita. Oh, si Kamat. Apay ko mas sumabali tilang aknay. Apay, alien. Sa bali nga min talaga. Ultimo ti iwas mo. Kasla maikawa ah. Awan ti nagbaliw kanyak, mayet. Umay ka man kit di. Nelson, inarakop nakmatan. Uwan tapno may pariknak kan ka napatid ka kanyak. Tapno mariknam analaos di panagayat ko kun ka. Nelson. I love you, mayet. Nelson. Nailawan kamin ka ni Nelson. Addan dagiti muna nagbali na kayan ayat ko. Ngamjak pulos intulok amagunuddak. Ngam ita. Jakon nakapagkadkadpay ka ni Nelson. Inso ko kunti amin ko kankwana. Anyan tayo ti anapasamak. Jak pulos ni namnama. Ha? Nakapuot ni Nelson. Oh, nakariing ka pa'y matgayam, mayet. Nelson. Pwede ka pa'y maturog. Pampanunutak namin tinapasamak ka data. Si Kamat. Apay aday ti pampanunutan. Nelson, kasano pa itan? Nagunod na kun. Anya ti plano? No kayat mo di agnaid ka ni apartment ko. Ha? Wala. Agnaid ka ni Jay tagdin natin. Saan ta nga agkasar? Si Kamat. Saan ta pa panunutan day takasar-kasar. Basta no kayat mo, agnaid ka ni apartment ko. Tapno, di mon pampanunutan tinapasamak ka datan.
Naklunak anas daawak iti daydi akanito manang Emmy. Takas laawan anyaman na ni Nelson tinapasamak kada kami. Idinto tasyak, madanagan una yan, taamangan no agsikugak. Gapo nga rod iti kasjay a napasamak, pimanawak iti balay mi nga uray sa andak akayat apalubusan dagiti dadakkel ko, ket nakidennaak ken ni Nelson. Kabayatan ti panaglabas ti aldaw, adda ti sabali anadlaw ko, iso a kinasaritak ni Nelson. Anya di ko nam nga ibagam kanyak. Mas daawak ngamin. Apay ano sumang putak nga agapo iti trabaho. Pasaray, adda masabat ko nga agapo iti apartment ta. Ah? Sikamat. Di ka lang nairwaman kanyak. Amumot nga do ti gagayem ko saan ka di. Pasaray adda sumarungkar kanyak diti apartment. Nelson, Dagiti mo't daduma, klientek tagi jay. At dadagiti ipapa-edit da kanya ka voice over. Video, kun daduma pa eh. Amumutan, nalaing nga ag-edit iti video kun voice over. Dahita ngamin ti trabaho ko. O dagiti ka trabahoam, ibagam kadakwada nga agaw-awat iti kasta kita ti trabaho. Amang ano at dadagiti agpangpanggap nga agkalay sa kadakwada. Ibagam tadatan ti alaanda para iti photoshoot kun video ti kasarda. sige. Di kagdanag, taibagak no bilang adamadamag kung agkasar kadakwada. Dakkel ti kita iti kasta raket mayet. Iso nga ore awan ti permanente trabaho. Awan na nyaman na. Basta dadagiti umaya klientek ti apartment. Sigurado ang makataggedak. Tandaan am dayta. Naimbagmagta na panunot mo tinagpasyar dito'y balay mayet. Kailiw da kauna yan, nang runa na itay buridak tayaw. Tatang, Oh, apay kasta tilangam. Naliday kamot. Adda ka di parikaut. awan tatang. Madlaw ko nga adda sa bali ang mapaspasamak kun ka anak ko. Ibagam ko matap no matulungan da ka. Awan ko nakmet tatang. Saan daklatan nga ikaskaso? Anak, di mo mailibak da ita. Kat no jak agbid daw. Adda pa kay naigan ti lalaki asim murutam. Tatang, Mayet, anak ko. Amo ka saan da ka amalapdan, itaan yaman akayat mo. Nang runa ta kanayon mo nga ibagaan na hustuan kan ititawan. Ngum saan kami akomportable kan ninanang mo, iti lalaki anak idunnaam. Agasam, tanaminsan lang anak kita me, kat di na kami pa'y kinasarita apulos ide. Iso ano anyaman ti pangaasiyo tatang. Gusto ko man. Di kayagdanag. Tanoan yaman ti mapasama kanyak. Saan kayo ariribukan? Tandaanan nyo dayta. Masabol a pumanawak mayet. Umadayo ak. Anya? Nakapay? Anya tinapasamak? Saan ka nagdamag? Mga laaklaan ka dagiti kawas ko. Ha? Kasano akon? Di mo ko na napanawan na. Mayet, anya ka kadi. Agdardarasak ko naklangarudan. Saan amabalin ang mataktakak?
Ang mga noon niya ti mapasamak. Anya nga min ti mapaspasamak aya. Ibagam kanyak. Sana kasta sumangpot ka diti apartment. Kalpasan na. Diyos ki, adan dagiti pulis. Apay dagiti pulis. Anya ti napasamak Nelson. Ibagam kanyak. Tatang, awan ti basol ko. Awan amo kiti aramid ni Nelson. Awan tatang. Ay, Mayet, anak ko. Diyak mo di may papanitiligal nga raramidan na. Kanjak pulos nakit kita dagiti bagbagada nga illegal a droga iti apartment mi. Anda tinakumpiskar dagiti pulis. Sungarod ati niliwda kayo adwa. Tatang. Sigunit tinakasarita ka pulis anak ko. Nabayagan nga under surveillance ti kadenden ang gapo iti illegal a droga. Awan mo kiti day tangaramid ni Nelson tatang. Awan na pulos. Ay, anak ko. Pangasi niyo tatang. Tulungan da ko ma. Diyak kaya ti mabalod. Awan ti basol ko. Awan ti illegal nga aramid ko. Amoyo dayta. Mala, ikagumaan mi ka ni nanang mo tagsapul iti abogado amang tulong ka na tayo anak ko. Masapul tayo ti abogado. Tatang. Saan mi mo na kaya't mabalod ka? Tamamati kami nga awan ti basol mo. Masapul ang mapanaknikan tayo dahi tayo ti korte. So ang mga abogado tayo, anak ko. Kasla akla na ba sa apyek iti daydi akan ito manang Emmy. Tapod numot nga awan apulos ti ammok iti illegal nga aramid ti lalaki anakidan naak. Pudno nga insawang ko iti amak nga anyaman ti mapasamak kanyak, jak to idariribuken. Ngem kadagidi akan ito, awan ti sabali ang nagkamangak no saan adagiti dadakkel ko. Naimbaglaengen ta nakasarak datatang iti nasingpet nga abogado nga isu tinangilaban iti kasok manang. Ket napanagnakan at talaga nga inosenteak. Tilaeng ayan ti adat na. Nabaludak iti agarup upat atawan sakbay a napanagnakan nga awan ti pakainaigak iti illegal nga aramid ni Nelson. Kasla akla na parutan iti siit iti barukong ko, idi nawayawaya anak. Ngamkas iti nakonakon, nasayang ti sumagmamano atawan iti biyag ko, gapo iti panakairaman ko iti illegal nga aktibidad. Itamanang, addan bukod ko a pamilya, kat naulimakan ti biyag ko. Ngem tunggal malagip ko tinaglabasak, maladingi tanaklatta. Daytoy ti padas ko, to'y pagayam mo, mayet. Pagayam a mayet, kinapudno na, saan laeng asikatikasta. At damot laeng dagiti nabalod, akalpasan ti adu atawan, nawayawayaan, gaputa na panagnakan nga inosenteda. Maawatak ti kinunam ano daduma,
Adda dagiti saan nga umno apan nakaipakat tilintag. Nga maanya nga rod. Talaga akasta. Iso akasayaatan latta pagayam ko. No agbalin tayo anaanad. Tapno saan tayo ama isarsarak. Alakastan pagayam ko. Kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Tun, mapuna